Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndithenjiwe emolweni. Sisahamba kula mandla nakulo moya wovuko lukaYesu Kristu. Yavuka ingonyama yesixeko sakwaYuda ekufeni ngalaa ndlela ibiprofete ngayo, ngoba yathi nje unyana womntu uza kufa kodwa uzawuvuka ngosuku lwesithathu. Thembekile uYesu, kholo lwethu maluqine kwindawo enoYesu, singabe sijikeleza. Into esizokukhuthaza kuyo namhlanje, yakha impilo yakho phezu kwedwala elinguYesu Kristu, idwala lanaphakade, ngoba zizawufika izivunguvungu zemimoya ume ngoba wakhe phezu kuYesu Kristu. Izawufika oonogumbe bemvula phezu kwempilo yakho, kodwa ume ngoba impilo yakho iphezu kuYesu Kristu. Angikhathalele noba sesinjanini isifungo, xa ume phezu kuYesu Kristu akho nto eza kuwisa. Khuthazeke empilweni yakho, ungabikho nto ekususayo kuYesu Kristu. Isifundo sethu sikuYohane 14 verse 6, apho uYesu asixelela ngaye, esithembisa, efuna sithembe yena, ngoba ukuhlulile ukufa, umhlulile uSathana uYesu Kristu. Uthi kwiverse 6, mna ndiyiyo indlela, ndiyiyo nenyaniso, ndibubo ubomi. Ubomi bam nawe mabube kuYesu, ngoba uthi nguye ubomi, ibe uthembekile, ayithethileyo injalo. Uyindlela emasiyilandelelwe uYesu, silandele iindlela zakhe sizofumana ubomi. Uyinyaniso, utshilo njengoba ndisitsho, into uthe uzawuvuka wavuka nyani. Qhawe lamaqhawe, dwala lamadwala. KuYohane 11:25 nalapho uyasixelela ngayo. Uthi kuMariya noMarta, ndim uvuko. uMarta noMaria besithi uba ubulapha mntakwethu ngengafanga, becinga fanuba uYesu akakhathali, kanti usikhathalele nawe apha ekhaya, wazi uba uYesu ukukhathalele. Xa izinto zithatha ixesha uba zenzeke kuwe, impendulo zemithandazo yakho ethatha ixesha, akutsho uba akamamelanga, akutsho uba akakhathalele. Akho nto ethi akakukhathalelanga, into nayo yonke into yenzeka ngexesha lakhe, ngoba uya wamvusa uLazaro, ibani siyalazi mna nawe. Watsho uMariya, wathi nditshilo, ndathi ndim indlela, kuverse 25, ndim uvuko, ndim ubomi, lowo ukholwayo kum, nokuba uthe wafa wodla ubomi, sizawufa kulo bomi esibuphilayo, kodwa sinovuko, uzasivusa ngexesha elifanelekileyo uYesu. Themba yena, nguye uvuko, nguye ubomi. Masikholelwe kuye, singahambi sikholelwa koosiyazi, sihambe sixelelwa izinto ezingazukwenzeka. uYesu asixelela yona iyenzeka, sibonile kuvuko lwakho. Uba bengavukanga ngesingenayo le mincili esinayo, into esenza uba sinemiphefumlo yethu iphakama, ngoba uvukile. Khetha nesiqu sakho, uthi I am a living testimony.
The greater one lives in me. He is my life. Akukho nto ezawundohlula. uYesu uphila ngaphakathi kuwe. Akukho nto ezandihlula. Nothing is impossible. Ngoba the greater one lives in me. The power that rose Jesus from the dead is in me. Ndisemandleni. The Lion of the tribe of Judah is in me. Noba ndivelela yephi into uzandinika amandla. The King of Kings, the Lord of Lords, the Lion of Judah, my Redeemer, my Restorer, lives in me. Ndisemandleni. Ibe into ethethayo yoba uYesu uzawubuya to judge, uye ozojaja kweli lizwe. Kholelwa kuYesu Kristu nakweyiphi imeko. Enkosi.